long pini KARBI ANGLONG TV9 news kilang arado no phansme kardom pipa jupani pini berta thanbang element mirdam phangjupi tangte non ki bertang ton pen arjupanikha Silunian along SYJ mate Student Youth for Justice atum koila kinebdun long lasonsi lakhain korapli diopani consciency kaparlo Silunian along ihum Hemkonglong AS03 CC5487 koila pling thup thek pon long si SYC atum pen kineb ki khangasai dengpon labangso asaya long forest Silunian cycle atum lapen Sariputhar police atum ta thangasai ta klempon pedet latum aphan birta ke palilu athe koila supplied permit ta ave lapen KAC pen thanga lota ave arona teng puluti KARBI ANGLONG along ki koila ki phur ki manasai abang ki ington kok nang GP aki khang do lasi koila ke wan abang phu khud khatia sar Mukesh Das pusi GST alo along ke ketok lapen la Mukesh Das ke KAC aphan lang plot pen labang so asai claim ponlo athe council pen thang permit lapen thang alo ta ave sitami non abangke thang alo ave pin pensi non labangke koila nang pasunbo labang so alam the Silunian cycle forest pen piapot si ingsamri lapen hadak Sariputhar police station atumta thang asai chiklem kledat lo Hemkonglong katawar abang pen kithan atengke GST aluk ansi alang litum along do chot pusi chithan pon lapen koila abang phuke himanto saikia pusi than lapen labang so aputha KAC atum lapen KARBI ANGLONG forest department atum PC puji aporsi ithan po news report KARBI ANGLONG TV9 news तो पिनिनाले तुम दा लासो गाड़ी के लिए लोग अथे कादोगो में फान पकड़ा दिखा अपंग सी नीलदम SYC बुदान डिस्ट्रिक्ट कमिटी इन पेन मीडिया पोर्टे तुम फाना किलो पिनी नीलितो मनिंग समपर सिलुनिजन अंकांग नंगी जुई केवांग पेन नीलितो मिसिया गाड़ी लोग कोयला का चिंगलु पुंग पेना जॉब अदक सिलुनिजन पेट्रोल पंप माराई लोग तुम मिसी अगाड़ी koila kaching lupung bana jok ni tum ke theglong pen masi ni tum nang tum phan nang hang lo na shooting bana lu ge bang pot churo par piglo na sini tum na so hi na bang ki pu gang tunga bang la hen lo la dak Silunijan petrol pump long ke unat pen bukiben koson sila dak koila gari ke bang ko ma la bang ni tum kemang huason dolo kidam tang apor ben sami la dak KARBI ANGLONG ang kangalong koila khetro da bang ke mane koila birudhe bang la dak ke strictly si ke pabendo organization penjeng lo khamphang asom penjeng lo political organization penjeng lo ladak claim long le lapen phulong le mining spree long le pu ke dabi pang do kok same ladak KARBI ANGLONG ang kangalong koila ke thelong lok pen same ni litum pinia bang ke lang tum har arju lo dasi alang litum ladak kunat pen gupison ni litum details bang ke mo driver penjeng tumang than mon poisa me ni tum daga theglong bang la hen lo koila mati same illegal made kang hu paru hum bana jo koila ka kifur la kusini tum SYC hinman ta arjulong lapen disobai same koila kang hu ke paru hum pensi claim bong musin tum arjulong sila haya koila sila da Silunijan ang kang same kiwang ma pugang ni tum arjung tum du lapen kopia pot sila dak Silunijan long an koila gari kiwang nang kok kiwang no kok ma la bang ni tum arjung tum lo sokar ban same ladak KARBI ANGLONG 6 Juli ria long ke mining spilong le puisa me hala juntu ahormu ba gela dakpen ibobom claim bom ibobom lapen klang bom kupia potma lang ni tum bangke sodak pen aron re ke claim atum phani tum tin rem lo na sini tum dak ki pugang tung bangela lo alo choklim le lapen kanghu parhu makam bang claim pede nangji asobat bang ington nangji athila da government aron ateng tax kelong nangji panceng lo kaddo kawe lai hui government aron ateng le claim kulo tangte kaddo kawe same misen businili tum sajam lo apochini tum labang so akoila nangge klang lok lage forest department tum asai ge claim le podma putani tum arjupon lo lapen mining sa tum lapen law and order police tum samila da kachira dunduma putani tum arjulo nasi kaddo kawe samila tum
nitum la nang itum ang no sinang paklang lo nasira so ronat teng nilitum non la bangso gari mate la bangso koila nitum la bangso aphan ke nitum la पुलिस अरिदेंग मते बरबथार पुलिस अरिदेंग जबनि तुम पालेजी लापनि तुम लामहा बि कोनपो पासिन तुम लाम पेंटन को Indoor Stadium Multidisciplinary Sport Complex Dimapur along Saring Choingti Mason Pen Badminton Pathunong I Chipalongdun Arkoi Achiklo Niphai Thong Kebra Isi Arni Dimapur Arong Supi along Kep Lehorizan Open Badminton Tournament Pedoponlo Rolening Ti Lapen Ambika Timong Piasupo Saring Choingti Alangli Under 9 Single Champion Lapen Under 11 Single Champion along Chepate Dunpen Nong Ivan lo lapen alang li kelong trophy hini lapen certificate hini chepalong dun lo saring cho lake KASA stadium player lapen alang li arta ningkan kep lapen Charlie Bomb School lake ST Anthony School difu ingdeng pho an Charlie Bomb lapen alang lin rong ser anglong near JNV School difu si amhang theklo Saring cho lake inut sport anat mate badminton pathu anat aning hang o abang phu lapen kaprek along ri sitame alang li chepate dun lapen nong e sitame pinang an wan lapen kai ke sitame KARBI ANGLONG arat atumaphan nong me wan piwer difu pen real sonansi report KARBI ANGLONG TV9 news Selavar terona rong along KARBI sengkan kimi katalon pon sonsi selavar terona rong along thang isi arni rong arat atumpen jingrum petpen KARBI sengkan kimi arani katalon pon bangso along aning arong kachipi ponji aphanpura ason pathu ahin anata pidoponsi nokbe kekat kachipate lapen kaprek pathu anat kachipate pon asai sitame deng ponsi kapathu ke hai atum abang phu bang phi atum aphan sitame nong e ke pajer pon sitame pedopon api thu rat asai klem bang phu konglong kropen pherang ke atum pen kachipang no ahut kaningje pon ke nilitum ladak selavar teron arong along ke pineng si KARBI sengkan kimi katalon dun kecheng dun lo lasi non kewang ji pen ke un an pen an so se bor ipon po katalon dun ber aphansi bor ipon po pusi pherang ke atheng no ningje pon phuluni pen arun kathar report KARBI ANGLONG TV9 news Lipon so na thang ini ani ni kan kimi no KARBI jitang KARBI aro porong ma KARBI ni kan isek putu ni kan kimi no kasi bangso dak salotong ruskla ba hin pen pati pipon si dak usomar dum han non uwi mi tum han kang thuji phan badak rong sik paching ni je phan si sarpimar sarma riso yang kibi ki thia tum han khela dhula pen chenglok ason tin asayam dadak kilun ke kanmen chenglok non dak kan thul pon man ke lahana gen in kan sek rote chuta chona nin ka parong na apente hirjume ta don tin abang hutin han chipinang kusi ke matha pon kan si bangso nin kan kimi bang ke ketalon kan nang ni tumahawara asingkam lang stamil lapuson talon pon bom lang bom si domas nili tumge la dak peneng sinil tumi ke cheng silang apente la dak non nil tum dak cheng silopot dak titun pedabadap ada prang baji trok apor dak guda matha pono rogosi aphan ape ruang sa det na dak nitum dak ruslaba phekta nitum hos pono hos det pen gen kan kimi anutin bang hutin bhanta kardom je pajiro laso det pen nitum kalang nitum peneng si ke cheng silang stamen nitum anikan rang di ponji dak nitum cerap kitu pu nilisupo dilip terang do bapu ruslaba presiden borbito bido ba nilimata dun nitum kai kita ladak cerap kitu din basi tum nining han la pentela ana so selang nonil tum la November December cheklo dak rus club ta golden jubilee nang le lo so golden jubilee ta tum dak khetan itum dak
program ki biji ni tum ning kang do la si ni tum pachunji la si hola su tan me nang ni tum nong che tong do son te me paji la pen te nang ni tum han si pachini gang tum ma la no nang ni tum la so social media bang penangan pang dak te pula so bang ni tum ning che thedo athema karbi ningkan ti mi ketalon pulote anu tin slame si karbi tum bikhek koi karbi tum ta isi ning che parong bang ke kenang chot athema moho asami sa tum ta me mak bihu pulote la tum ta urukan we abang sutin don kon do mana tum chu kidin na tum chora pedo pasom thot sini tum dan ningkan ki minung la rak ni tum ta kadok we pen tum nang nom lo rak ni tum ta la bang chupon po la pente adon tin man dan tum anu tin bang thutin ta ibia ake the tum ta ki bifan hijume bifan po akwa ki bidun ta ake the tum man hijume chohang pon po la son sini tum ningkan kimi ke ketalon po tangte Karbi kuru searching room mai KKCA pen patir pipon ingdeng troksi kechok bongchin arnam ki pu asai deng pon thang achikloni phai ECR ni difu club aber along KKCA pen patir pipon ingdeng troksi kechok asai deng pon laso along CM Dr Tuliram Ronghang MLA EM MAC Karbi richola pen Karbi kur pho atum tame chitong dun lapen KKAC atum CM Ronghang aphan pimpura lo sitame pidun lapen CM Ronghang prabjin pen asai pichun pan pupusi lamchak sipi KAC pen patir pipon langguku along sitame jiri suri pho along le kepek pondo lake aron barim ke kroy atumaphan an isia complex mate karkli ka phejo atumaphan thik pilo pusi CM Ronghang pen pachini pon tangte alang litum ajai mek la pen alam thile arjupon eksina difu pen real sonan se report Karbi Anglong TV9 news da KKCA tiripi amai pen si patirpi ponlo aning kanwang tame alang litum bongchi marnan kipu laso asang deng klembo lasi pining bang ingdeng troksian banglo bongchi marnam kipu laso kipu along nili pandame nang chohang pon lo la penili long nang charap don par MMC to manda hang la se Karbi kurpho panda hang la so teng benili te menang chetong no la penalang tum pin pura lo tanang pi hala pin pura lo teng pen nili ka pichun je phan nili colleagues tum pen manilong kam na klen ropet MMC tum pen nili chingwai pen si ka pichun je phan nili bori pon aron barim chingrum ame pi prabjin ben itum chingwai po chingwai pen ke aning kan manang son chuning pen cheng pono pining bang ka pathi mucho ta phansin itum bori pon po sadang lomni pik pon pulo hadak lang kuolong dake chiri suri pho along le aron barim ke kroyatum phan an isia complex asosi adake bipon no la pen nitum Karbi autonomous council pen isia long che perai pon si hodak nitum la aron barim ke kroyatum phan an karkli ka phijo ke kroyatum phan an aphan se odake thik pon no sala nikan kini hujube pajepin ma ningkan kimi Karbi Anglong rat ke doan song ke doan lapen ke hamphang song ke doan ke thekere ke doan lapen ke rong asar ke hai tum ke doan lapen ke rong basapi ke doan lapen ang parta rong amekar ke doan lapen ke sarpi sarpu ki bi ki thi jirpo jirpi riso ejang ke doan tum phan nili Karbi Anglong autonomous council pen tim Karbi Anglong hin pen nili hempu mukrang pira singja phan arnamamen en pen je rengdok reng ni ke tolong je phan tapen sayang dengan tame ye jara sayang dengan tame arnam nangkang hon ben kichun et je phan nili hempu mukrang phan puthor chordom ben si je Karbi Anglong monsam do pen ke bang ja sayang dengan tame elum jara sayang deng pen kaching wai kaching ki kaje than kachimung pen ke chok je an hormu do me chope keng pen an su se sayang dengan tame ka pichun je phan hemprek pen chenglok akapre ka sayang deng pen chenglok border pen chenglok jara asayang deng tame iletum ning sipet pen ning thin sipet pen nga pitu je phan hempu mukrang aphan chordom pono lapen Karbi Anglong monsan ke do verje phan hempu mukrang pirang sia phan neli chordom pono Karbi kur pho achujun bari the karkli puthor arni mission pen pichun pon thang achiklo ni phai hini arni Karbi kur pho anok be atum an
ke thok ki jer paman pon lapen pineng asengkan an ke ingdeng hini ke choklu pini abang ke bari the kar kli pusi pachini dun lapen alang li tum karbi kur phopen hini kapeman pondo lake hako iphi iphu penta ili tum bari the ke thok ki jer pon bomlo sita ladak angbong akaprek do koklo non ove kimi atum kachini damde do piglo laso kachini nangji aphan bc lapen hini angdeng abangke karbi kurpho mate khayat num along ri longpat pini anta ili long le datlang lapen laso akhai aphan mate ilitum akemang hemprek ke long damji aphan si arnam aja kong johanglo lapen long da prang popusi alang litum ning chethepon lapen akaprek along ri along kedo akar bi atum seta chitong dun pusi pherangke athengno nang pachini dun tangte alang litum kaningje alam thile arjupon eksina difu pen real son hanse report KARBI ANGLONG TV9 news abutung tumaphan niritum choro lo athemana le tum chipeduk chipelak pen dak niritum e bari the phan ke thok jira long nang pani dun thega pot asi niritum pini bari the phan ke thok kijir lake e karbi kur pho liang anok song atum bang si pini ke che thok chijirik lo pini bang ke bari the ke thok kijir lai sivet ang dengan chot rasila dak bang niritum bang ke aningkan penangan aningkan penwang lo non ingdeng hini anlo ingdeng hini anang le tang lo ingdeng hini liang anok song bari the che thok chijir ponik lo apen niritum karbi kur pho pena ke mang pon ke la helo eson ke kicheng si bang ke ilitum hako iphi phu arni pen tailitum bari the che thok chijir pon bom wang bom lo sita ladak ang bong ilitum ake prai dokok lo lanon uwe kimi tum bang kachini dam de dok pek lo asila bang so bang ilitum labang so porom puthi asap phong bang pathir ponangji ke bang ji uwe kimi tum tanang chini don nangji po phanse ison ke bi pon lo la pen ilitum thok jir pon lo la pen hini ang denga bang ke ilitum karbi kur pho mate khaya tum long ri long pat pinian ta chelong ne de hala bang so long ri long pat chelong vek nangji pusi muniratum ke klem bom lo sita un edala pinianta asinak niritum chingwai thulo arna marni pensita songsari cho bangsari cho ilipu bari the afan sita jakong en ponangji pupena jok si pini niritum karbi khurpho karba kurpho tuman chelang pet pen karbi khayatum along ri la north east KARBI ANGLONG sita longri longpa chelong wek nangji pa phansi pini dak ketum liang anok song pen karbi kur pho liang anok song pen thok jir ponik lo pinia berta ke lang si intong pon ikoklo domi thangmi